Pam wnaeth y Prif Weinidog ddatganiad am fewnbwn Llywodraeth Cymru I gais y grid cenedlaethol i'r arolygiaeth gynllunio I adeiladu Peilonau ar draws Ynys Môn. Mae Llywodraeth Cymru yn gorstatudol ar gyfer prosiectau seilwaith o arwyddo cad cenedlaethol yng Nghymru. Fel rhan o'r prosesau, ni wedi ymateb i'r ymgynghoriad cyn ymgeisio ar ni'n ystyried y dystiolaeth a gyflwynwyd fel rhan o'r cais gorchymyn caniatâd datblygu ar hyn o bryd. Mae'r cais wedi cael ei gyflwyno bellach, ond ydy grid wrth gwrs ers dechrau'r broses yma ddim wedi ildio dim i'r pwysau gen I, yr aelod seneddol, y cyngor ac yn bwysicach fyth unfrydiaeth trigolion Ynys Môn, y dylid tanddiaru. A cofiwch bod y Senedd yma wedi pleidleisio dros yr egwyddor o ffafrio tanddiaru yn hytrach na gosod peilonau newydd. Mi ddwedsoch chi ym mis Ionawr y bysach chi'n atgoffa grid o hynny. Felly, be oedd I ymateb nhw, ond y bwysicach na hynny, a wnewch chi roi ymrwymiad I wthio i'r eithaf o Llywodraeth Cymru ar yr arolygiaeth gynllunio Brydeinig I sylweddoli bod barn ddemocrataidd y Senedd hon wedi cael ei datgan a bod rhaid iddyn nhw barchu hynny. Ac ymhellach, efo'r awgrym bellach, y gallai twnnel I roi cebla o dan y fennau gostio gymaint â 300 miliwn o bunnau, ond I dydy hi'n amlwg y bydda hi'n scandal pe na be'r arian neu ran ond fo'n cael ei wario ar bont newydd I gario gwifra a cherbyda efo gweddill yr arian yn gallu cael ei fuddsoddi mewn tanddaearu. Wel, yn iawn. Ni fel Llywodraeth wrth gwrs wedi yn ei pwynt ein i'r grid bod yn bwysig dros ben I ystyried pont newydd, trydydd bont ar draws y Menai, mwyn sicrhau bod y cablau yn gallu mynd ar y bont hynny. Mae yna gytundeb ffurfiol wedi cael ei rhwngddo ni ar grid I ystyried y cyfle hwn, a byddai'n rhywbeth byddai'n hollol synhwyrol os oes yna unrhyw broblem ymarferol ynglyn â hwnna. Ynglyn, achos y ffaith bod ni'n barti statudol, wrth gwrs, bod ni'n cymryd rhan yn arolygiad y DCO I hunan, a bod ni'n datblygu datganiad o dir cyffredin gyda'r grid ynglyn â'r prosiect I hunan. Ond wrth gwrs bydd y grid yn gwybod beth yw barn y cynulliad hynna, barn bobl lleol. Mae ni fel Llywodraeth yn sicrhau bod unrhyw impact ar yr ardal yn cael ei gadw yn impact bach ar lluas sy'n bosib.